peale näpuga ja ütlevad, et näed, see on hull. Ja mu sõber ütles, et kui see hullumaja sealt nüüd ära likvideeritakse, siis aeg on siis vist nüüd käes, et hulludele nigu nii nendest majadest ei jätku. Et tuleb nendele, kes pole veel läinud, teha üks väikene majakene kuskile metsa, et nad saaksid oma ette olla. Karmid naljad. Aga samas tundub mulle, et selles ääretult pingeliseks muutuvas elus hakkab järjest enam inimese otsima midagi muud sellest, mis neile ümberringi pakutakse. Et nad ei tahagi enam, et nende meeled ära lahutatakse. Nad ei tahagi enam kõike seda, mida paljud nii normaalseks peavad. Aga teised jooksevad ennast, töötavad ennast hingetuks, püüavad jõuda haljale uksole. Nad ei taipa vaadata, et seal haljastel uksadel olijad, seal ees olijad ei ole sugugi mitte rahul sellega, mis neil on. Nende hinged kas valutavad või on kivistunud või on nad hirmul. Ja teised tahavad midagi hingele. Nad otsivad midagi, mille paljud on kaotanud. Mulle tuleb meelde minu vanaema.